icrasında Mamut Yıldızlarımızğa alğışlar, Olarnıñ icrasında Mamut Sultan qaytarması. Halqnı halq etken onıñ tuvğan tilidir, dini ve medeniyetidir. Uzun süreli sürgünlik devrinde halqımıznı halq olaraq saqlap qaldı medeniyet erbapları, Haytarma ansambliniñ artistleri, addiy toynı çalğan çalğıcılar. Vatan, Qırım ğayesinen yaşadıq. Qırımğa kelmege qısmet etti, şükürler olsun. 26 yıl keçti. Qırımğa ilk adım ketkende, añladımız ki, biz bala ansambli yoq. Ve bizim belli ustamız Ali Alimov Uçan suv bala oyunını yarattı. Qırımtatar oyunınıñ ustaları, qıralı Münir Ablay ve qıraliçesi Cemile Osmanova, olar da Teselli ve Cemile oyun ansambli yarattılar. Baqıñız, mına bu Cemile ansambli halqımıznı gönce gülleri böyle belli ustaz, Qırımda nam qazanğan artist, sevimli özümizniñ oyuncımız Cemile hanımnıñ cesaretinen, ha özüniñ oyunı, mınav ustalığını sevgeninen bütün dünyağa halqımıznıñ medeniyetini aşılap kelmekte. Biz muvafaqiyetler tileymiz. İnşalla yarıq künler körermiz da biz, qısmet etse inşalla. Amma onı qayd etmege isteyim ki, Cemile hanım 95-nci seneleri pek ağır alda ekenimizde o ayta edi, men isteyim bir oyun mektebi yaratmağa dep. Ve yarattı. Cemile ansambli Hıdırlez, altıncı mayıs künü Hıdırlez kele Qırımğa, onıñ arifesinde böyle bahar, dülber kontsert bağışlay. Biz Cemile hanımğa, onıñ ızından basqan, o da ustaz, oca olğan Arzı qızımızğa, em de balaçıqlarımızğa bugün muvafaqiyetler tileymiz. Cemile hanımğa, bizim oyun qıraliçesine, bizim balalarımızğa.